Maté bukan akhir perjalanan, tetapi ingat, kematian adalah awal mula kehidupan yang tidak ada lagi kematian setelahnya. Watée ka trok tanyoe dalam alam barzakh, maka kita akan berhadapan dengan sang penyoal. Akan trok bak geutanyoe. Meunyoe surah inoe lam donya kan, KPK. Ha? Mungkar Nakir nyan KPK. Ha, meunyoe ureuëng kontraktor inoe lam donya, tanyoe nyoe kontrak ngon Allah. Nyoe tanyoe nyoe mandum kontrak. Lagée kontraktor-kontraktor awak peugét-peugét bangunan nyang icok péng pemerintah. Tanyoe kontrak ngon Allah. Allah Taala geupeukontrak tanyoe dalam dunia nyoe. Artinya na masa kerja. Na masa kerja, na masa program, óh lheueh nyan na tim ahli, óh lheueh nyan na teknisi, óh lheueh nyan lom na putra na ni, na arsitek, macam-macam tu. Tanyoe óh watée takeurija, nyan péng nyang tanyoe pakai bak tapeugét bangunan, péng pemerintah. Teken kontrak, beutateupeue beuh, kita diundang-undangkan. Pemerintah mengeluarkan biaya ratusan miliar, puluhan miliar, ratusan juta, itu uang negara. Ipeuingat, ateueh matrai tanyoe tateken. Keurija buleuen pulan harus selesai buleuen puléh. Beuntuk bangunan lagée nyoe hanjeuet hilap meusikrek beusoe. Siap? Siap keurija. Nyan teungoh tanyoe keurija nyan trok tim pengawas. Soe tim pengawas, eh? Awak ikirém igeundu. Ijak cék bangunan, ihue lé mete, isipat lé, icok palée ikheuk lé. Meunyoe hana beutôi, meunyoe hana paih standar pembangunan, volume jih han sép, iphok bangunan nyan lé awak jak kontrol. Nyan sigoe nilai nyoe donya. Tanyoe ngon Allah Taala nyang ka geubri keu tanyoe lé Allah, tanyoe geupeukontrak lé Allah. Umu tanyoe ka mudub, harta tanyoe ka mudub, geubi bacut-bacut. Jatah geutanyoe tinggai lam donya nyoe juga ka mudub. Kullu nafsin zaikatul maut. Seulama tanyoe keureuja, na trok tim pengawas. Pengawas geutanyoe meunyoe dalam udeb nyoe soe? Raqib dan Atid. Beliau mencatat, nyoe uroe nyoe na tapeubuet, geutuléh. Na malaikat mawakil, geubileueng nafah geutanyoe. Nafah nyang tanyoe tarek, ho taba. Rezeki nyang tanyoe mita ka geubri, ho tamé. Keu soe tajok, mandum geutuléh lé malaikat mawakil. Dan yang bertanggung jawab terhadap pengawasan itu adalah malaikat Mikail. Oleh nyan, meunyoe tanyoe keureuja bangunan dalam donya nyoe, tanyoe kontraktor, tacok péng pemerintah, na tim PHO. Tim PHO nyan tho, malém mawöt, hai musyawarah nyan. Tanggai 20 buleuen 12 wajéb seuleusai. Hana seuleusai, ikoh kontrak. Meunyoe hana tabayeue péng negara, idrop. Nyan tim PHO nyan malém mawöt. Meunyoe tim PHO inoe jeuet musyawarah ngon malém mawöt, pajan na geudeungoe deh. Musyawarah mak geudeungoe. Ka geupatéh nyoe. Hana ureuëng nyang seulamat ngon malém mawöt. Mandum abéh. Tanyoe bék tapike udeb lam donya nyoe, nyoe sabe-sabe. Sehingga tapike hana maté teuh lé. Dum ureuëng ka meuninggai sapeue hana geureumpok peusiab. Karena kita ini dibodoh-bodohi oleh dunia. Kita ini diulur-ulurkan waktu oleh setan. Hana siap geutanyoe untuk menghadapi kematian. Tanyoe han siap keu maté, tapi tataubat pih han tatem. Nyan geukheun nafsu tanyoe ka brok that. Kita sudah tenggelam dengan bermacam-macam kesalahan. Ka lheueh seuleusai trok malém mawöt, meunyoe tanyoe gagal kontrak, meunyoe tanyoe gagal tapeugét bangunan, nyang geuyue bangun bak geutanyoe peue? Kita ini sedang bekerja. Yang kita bangunkan di dunia apa? Allah memerintahkan, "Ittaqullah haqqa tuqatih." Bangunan, bahan bangunan peue? Meunyoe tanyoe tapeugét rumoh, meunyoe tanyoe tapeugét rumoh sikula, meunyoe tanyoe tapeugét tutue, bahan jih beusoe, seumén, kan? Anoe. Óh lheueh nyan batée, batée keurikil nyan. Na labang, na nyoe, na jih. Tanyoe, bangunan nyang geuyue bangun bak geutanyoe lé Allah, "Ittaqullah, kokohkan rasa takutmu kepadaku," kata Allah. Ci peugét benteng saboh beukoh, bék jinguet kah lé nuraka. Putra cara tanyoe tapeugét bangunan geutanyoe, putra bahan. Seumbahyang, puasa, jakeuet, haji, jaga keuluwarga, jak beuet, macam-macam tu. Nyan teungku bangunan nyang sedang tanyoe kerjakan. Tanyoe hana tatujan pajan maté, nyang keujeuet han geubri pre-pre keureuja, geuyue kontrol sabe-sabe. Kalau kita gagal mendirikan bangunan yang telah diarahkan, yang sesuai dengan target yang geupeurintah lé Allah, maka, peue maka kita akan berhadapan dengan Mungkar wan Nangkir. Mungkar wan Nangkir nyan KPK, BPK geuh nyan. Nyan meunyo ka meurusan ngon Mungkar Nangkir, hana cerita tanyoe seulamat. Uroe kiamat akan dimahkamahkan. Nuraka na cit, singoh uroe kiamat na, inoe donya nyoe na peunjara, uroe kiamat na neuraka. Meunyo geutanyoe gét tapeugét, insya Allah Taala akan geubri bonus lé Allah Taala. Peue? Tamong syeuruga. Kematian adalah awal daripada kehidupan, yang tidak ada kematian setelahnya. Kita perhatikan lé geutanyoe siat. Putra nyang ka lheueh tapeusapat geutanyoe lagée Nabi peugah, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Seberapa banyak amalmu, seberapa banyak dosamu. Hasibu qabla an tuhasib. Sigohlom geupareksa lé Allah bak uroe kiamat, jihitong-hitong droe keudroe lé syedara meutuwah. Tugaih ma, tugaih yah, tugaih aneuk, tugaih tanyoe, mandum ka lheueh na dalam Al-Quran. Kita beriman, tidak mau menjalankan perintah Allah, maka Allah menyediakan tempat kembalian kita. Kita akan dikembalikan keluar daripada alam barzakh, datang pada hari kiamat untuk bertanggung jawab apa yang telah kita lakukan. Nanti setelah selesai semuanya, fawailul, wailul likulli humazatil lumazah. Siapa yang bersengketa dengan amanah Allah? Kita punya iman, tameuiman ngon Allah, walam yuqda biqadaillah. Meuiman na, perbuatan tan. Geutanyoe tapeugah na ma na yah, hana uroe nyang hana tameudawa ngon ma ngon yah. Adak beujai that taseumahyang syedara meutuwah. Ureuëng peusakét até ma, peusakét até yah. Uroe kiamat. Kadang-kadang kan uroe kiamat, maté han seulamat iman. Teukeudi seulamat iman, uroe kiamat han tamong langsong dalam syeuruga. Ureuëng nyang durhaka ngon mak ngon yah, teumpat gobnyan nuraka wailun. Ureuëng inong durhaka deungon lakoe, adak hayeue that ureuëng inong nyan inoe lam donya nyoe, maka teumpat nuraka wailun. Ureuëng agam nyang hana jaga aneuk, ayah nyang hana bela aneuk deungon agama, ayah nyang hana jaga peurumoh, lakoe nyang hana geubri iéleumé agama keu peurumoh, maka lakoe nyoe adak gobnyan sabe geuibadat, gobnyan akan geuteutapkan sebagai DPO Malik Maut, sebagai DPO malaikat Zabaniyah. Kita akan dihadirkan, na'udzubillah, dalam neraka wailun. Hai syedara meutuwah, tanyoe meuiman, han tatem seumayang. Lam seumayang, lam Quran Allah Taala neupeugah, "Aqimis shalah." Tameuiman ngon Allah, taseumayang han tatem. Tameuiman ngon Allah, ibadat hana tapeubuet. Tameuiman ngon Allah, maksiat tanyoe lakukan. Sebenarnya imanmu itu bagaimana pandanganmu tentang iman yang Allah Taala berikan kepadamu? Kok bisa kita beriman tapi melawan Allah? Walam yuqda biqadaillah. Jibril memvonis, Jibril telah memastikan langsung bak Rasulullah, "Muhammad, sampaikan, bék sampai teungoh meumasalah awaknyan. Beurangkasoe mantong nyang beriman, tapi jih dilawan Allah. Beurangkasoe mantong nyang beriman, dia tidak menjalankan perintah Allah, maka nanti pada hari kiamat tempatnya dalam neraka wailun." Aneuk nyang hana taat keu ma, aneuk nyang hana taat keu yah, lam Quran Allah Taala neupeugah, "Wa qul lahuma qaulan karima." Kajaga peurasaan ma keuh, kajaga peurasaan yah keuh, karena mak ngon yah itu sebab kehadiran gata. Pakon meunan geupeugah lé Allah, sampai dengan kapan pun kita tidak sanggup membalas jasa orang tua. Idroeneuh mak, idroeneuh yah, idroen pih na mak droeneuh, idroen na yah droeneuh. Uroe nyoe droen ka ihôi ma lé gob, sabab ka na aneuk droeneuh. Semuanya mesti bertanggung jawab dengan Allah. Tanyoe hana, tanyoe aneuk han tatem jaga amanah Allah. Geuyue jaga ma, geuyue jaga yah. Karena na nyang han teubayar di ateueh utang aneuk bak ma bak yah. Tanyoe han tabayeue jasa ureueng chik keupada geutanyoe. Beutôi han tabayeue. Nyang tuoh le jasa nyan, tanyoe-tanyoe uroe nyoe nyang ka jeuet keu ma. Dan tanyoe aneuk, hai aneuk meutuwah, tanyoe nyang mantong aneuk, nyang gohlom na aneuk droe teuh. Meunyoe lagée nyoe tapeugah, droe ka hana ka tuoh muphom. Barô ka tuoh aneuk meutuwah cukup raya jasa ma ngon yah keu aneuk, watée ka na aneuk droe teuh. Maka jagalah orang tuamu, baik-baiklah dengan mereka. Geutanyoe bék bangga teuh uroe nyoe ka na dumpeue, na moto, na Honda, na kaya lam donya. Nyan kon ata geutanyoe, seupôt cit. Doa ma ngon yah teuka geuteurimong lé Allah. Doa ayah bundamu sangat mustajabah. Ureuëng nyang hana seunang keu ma, hana seunang keu yah, uroe kiamat nuraka wailun, adak tiep thon geutanyoe tajak u haji. Hana yum haji tanyoe bak Allah. Allah Taala hana geujak boh nilai ata nyan. Saboh salah tapeubuet langsong tamong nuraka. Man saboh salah tamong nuraka, Iblih ka saboh salah. Iblih nyang salah Iblih beuh. Hai tem sujud di ateueh peurintah Allah. Kesalahan Iblis, dia tidak menjalankan perintah Allah hanya sekali. Watée geuyue sujud keu Nabi Adam, Iblih ilawan, inan Allah Taala geucok keusimpulan, geupeuteubiet lam syeuruga, uroe kiamat geupuwoe dalam neuraka. Iblislah makhluk pertama yang tinggai dalam dunia. Dia membabi buta, dia memaksa semua makhluk yang ada supaya menjadi temannya di neraka. Karena Iblih itu puwoe nuraka nyang tutong. Karena jih geupeugét dari apui lé Allah. Hai syaram tuak, tanyoe kon cucoe Iblih. Kon darah Iblih lam tuboh tanyoe. Lam darah tanyoe darah Nabi Adam. Tempat kita pulang hanya syurga. Nabi Adam ngon Siti Hawa, makhluk yang diciptakan dalam syurga. Kita ini cucunya. Tanyoe geuyue lam syeuruga tu. Seutôt nèk teuh, bèk seutôt Iblih. Kiban cara teuma taseutôt Nabi Adam, cara seutôt Nabi Adam, ikuti jejak agama. Kiban cara taikuti jejak agama, lagèe nyang ka lheueh geupeuna lé Rasulullah. Hana tadong, nyoe keuh nyoe geuyue jak beuet. Allah berpesan, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Hai manusia yang beriman, ittaqullah, beuyö keu lôn. Pakon lé geuyue peuyö droe keu Allah, ngat maté dalam Islam. Peue makna iman? Yakini dengan apa yang telah dianjurkan oleh Allah, yang telah diaturkan oleh Allah. Meuiman ngon Quran, meuiman ngon uroe kiamat. Tanyoe tameuiman ngon uroe kiamat, mandum tanyoe patéh kiamat. Tapi lé geutanyoe beutingat, patéh uroe kiamat, meuiman ngon uroe kiamat, kon seukeudar peucaya na uroe kiamat. Tapi ingat, bak uroe kiamat na syeuruga na neuraka. Na neupatéh droe na syeuruga na neuraka, lôn patéh lôn syeuruga ngon neuraka nyan. Allah tidak percaya, malaikat tidak percaya. Tidak cukup dengan bahasa, tidak cukup dengan kalimat, dengan kalam gata. Han sép ngon babah teungku, jak peugah patéh kiamat. Meunyoe patéh na kiamat, pakon tatem peubuet desya? Peue urusan desya dengan neuraka teuma? Meurusan teungku, karena nyang ipreh lé neuraka desya. Karena desya nyan iduek bak geutanyoe, geutanyoe ibuet lé neuraka. Nyang peugah patéh kiamat, berarti payah patéh na neuraka. Nyang patéh neuraka, bèk lé peubuet desya. Tanyoe tapatéh na syeuruga. Nyang peugah patéh na syeuruga, beutatem ibadat. "Wa may yarju liqa'a rabbi falyamal amalan shaliha, falahul jannah." Kalau kamu percaya bertemu dengan Allah, kalau kamu percaya dengan rahmat Allah, kalau kamu benar-benar ingin masuk dalam syurga, Allah memerintahkan, "Falyamal amalan shaliha." Siapa yang percaya syurga, maka jangan terbiasa tidak beribadat. Nyan teungku peraturan. Saboh treuk. Bak uroe kiamat nyan na mizan. Teumpat geutimang amai. Meunyoe tapatéh tanyoe na mizan nyan, beutôi tapatéh. Tamah keubaikan, kurangi keujahatan. Na hisab, bèk peubuet keujahatan sama sekali. Lheueh seuleusai bandum geuyue jak ateueh tutoe siratal mustaqim. Cara mudah berjalan di atas titian siratal mustaqim. Jangan buat masalah dalam dunia. Perbanyakkan salawat kepada Rasulullah. Perbanyakkan istighfar. Hanya itulah cara termudah untuk sampai melintasi titian siratal mustaqim. Ék seulamat teungoh uroe kiamat. Mandum tanyoe berharap seulamat. Mandum tanyoe taharap beuseulamat uroe kiamat. Tapi han jadeh seulamat beuh. Allah nyang buka rahasia. "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Sebenarnya manusia sukses adalah yang bebas daripada neraka, masuk dalam surga. "Wa udkhilal jannah faqad faz." Man ék trok tanyoe dalam surga, Allah neupeugah, "Han trok mandum, ramé hana trok." Pakon hana trok, ya Allah? "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Manusia-manusia yang tertipu dengan permainan dunia, manusia itu tidak akan pernah sampai kepada surga. Kalau kita sudah dipermainkan oleh dunia, maka sebenarnya kita telah tenggelam dalam neraka. Keluarlah syara meutuwah sigohlom trok watèe. Sigohlom meuninggai teuh. Mantong na watèe tataubat, teubiet keudeh bak buet salah nyan. Insya Allah akan geubri keuseulamatan keu geutanyoe lé Allah. Óh lheueh nyan udeb lam donya nyoe, tanyoe tameuiman deungon takdir Allah. Meunyoe tameuiman ngon takdir Allah Taala, bék lé tameudawa. Karena takdir itu tidak akan pernah tertukarkan. Nasib geutanyoe ka lheueh meunan geupeugah lé Allah. Keuheundak Allah Taala ka lagée nyan, bék gadôh tapeusalah ureuëng laén. Hana keumeunangan bak saling menyalahkan. Udeb nyang aman, udeb nyang teunang di saat kita nyaman dengan keputusan Allah Subhanahu wa Taala. Han item aman geutanyoe meunyoe hana tajak beuet. Tujuan jak beuet ngat jeuet teuntang Islam. Tujuan jeuet teuntang Islam ngat tatu'oh amalkan. Tujuan taamalkan Islam supaya ngat seulamat iman. Allah ka lheueh neupeugah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Meunyoe maté kah teungoh kapuwoe desya, nuraka pajoh, geupeugah lé Allah. Aneuëk tanyoe nyang ka geujok lé Allah nyan darah tanyoe. Aneuëk-aneuëk tanyoe, tapi Allah Taala hamba geuh. Peue geupeugah lé Allah, "Kujok aneuëk kah bak kah. Tapi ingat, nyan aneuëk kah hamba Lôn. Lôn titip bak droe keu manusia, jaga dia jangan sampai berdosa. Aku titip dia sama kamu dalam keadaan suci tanpa noda." Ingat, meunyoe aneuëk kah jiwoe bak Lôn teungoh jipuwoe desya, kah ma ngon yah geuh tamong nuraka. Nyang ka jeuet bék neutem jeupo, bék neupeubuet desya, tamong ma ngon yah dalam nuraka. Geusidang teungoh mak tanyoe lé Allah. Ata kujok bak kah jameun aneuëk kah ka hana desya. Ka lakée aneuëk jameun ka kujok, kon ka lheueh kupeugah kujok jaga. Kujok bak kah gleh goe. Pakon kapuwoe hamba Lôn keunoe dalam desya kah. Nyan kiban tajaweueb cara meudoa. Nyang ka jeuet qu anfusakum wa ahlikum nara, nyan wajéb di ateueh ma, di ateueh yah. Bék neumayang ngon aneuëk. Bék neupeujeuet-peujeuet aneuëk nyan lagée jeuet droe. Hai tatheun Teungku, meulang donya nyoe dubnoe phét udeb tajak keunoe kon keudeh kon. Ramah hai tatheun lé. Kiban cara tanyoe taneuk seumiké dalam alam barzakh? Kiban cara geutanyoe taneuk peugah haba uroe kiamat? Maka hentikan kejahatan itu. Bék lé cara meutuah. Tobatlah. Karena kesempatan itu datang sekali. Teukeudi meunyoe ka maté, sapeue hana arti lé. Bék bangga dengan urusan dunia. Makin le desya, makin seungsara udeb lam dunia. Maka meunyoe tatem taubat, geuteurimong taubat tanyoe lé Allah, insya Allah udeb geutanyoe akan bermakna dan kita juga akan bahagia. Nyan cara na bak geutanyoe. Meunyoe peugah bak lôn mandum pih hai lôn peugah. Dan han seb watée geuta peugah. Intinya, tanyoe tajak lam donya nyoe kon jak mita neuraka. Semua kita kepingin, tua muda, perempuan laki, inong agam, tuha muda, bandum tanyoe, hawa até maté taneuk woe dalam syurga. Syurgamu ada bersamamu, nerakamu ada bersamamu. Terserah kamu memilih yang mana. Piléh neuraka, peubangai-bangai droe lam donya. Wa tariqu ilan nar al-jahlu. Kalau kamu kepingin mendapati neraka, biarkan dirimu dalam kebodohan, perbanyakkan dosa, lawanlah Allah sepanjang masa. Kalau kamu ingin masuk syurga, wa tariqu ilal jannah ilmu, kata Rasulullah. Nabi neuwasiet, malam nyoe tapeugét maulid Nabi. Peugah meukeupue jeuet. Peugét maulid Nabi berarti neupeungket keulayi nyang Nabi peugah. Nabi geupeurjuangkan ileumé mati-matian. Pakon geutanyoe uroe nyoe tamatikan agama nyoe juga mati-matian. Han maté. Han maté geutanyoe dalam iman, meunyoe geutanyoe tareuloh Islam. Maka oleh karenanya, lôn yakin dan percaya, nyoe lagée tadeungoe malam nyoe aman geutanyoe bak tadeungoe, tameudoa bak Allah. Idroeneuh meudoa keu lôn, lôn meudoa keu droeneuh. Beuék tapeubuet ibadat, beuistiqamah geutanyoe bak tamita jalan akhirat. Bék tapeugét aneuëk geutanyoe sebagai sebab untuk meuilanya geutanyoe, menzalimi geutanyoe, dan bék lé na geutanyoe tamenzalimi antar sesama. Syarat tamong syeuruga, maté beuseulamat iman, udeb lam donya bék tinggai seumayang, beubeutôi taseumayang, dan nyang keulhée jangan buat kezaliman. Artinya bék tailanya gob, baik dengan lidah ataupun perbuatan. Bék tazalimi harta gob, baik dengan cara bermacam-macam cara yang tanyoe lakukan. Intinya, udeb tanyoe bék mengganggu gob. Andai kata na ureuëng mengganggu geutanyoe, maafkanlah orang-orang itu karena mereka awam tidak tahu. Meunyoe lagée nyan tatem udeb, nyan ka bahagia tanyoe dalam dunia nyoe. Insya Allah. Idroeneuh na aneuëk dan tanyoe pih aneuëk gob. Meunyoe tanyoe peureulée aneuëk tanyoe bubék itiek tanyoe lam nuraka, tanyoe mak dan yah juga bék beurusaha, bék tajak sengaja tajak tiek ma ngon yah teuh dalam nuraka. Masuk syurga itu mudah, masuk neraka juga lebih mudah. Terserah droeneuh neudoe. Nyoe malam nyoe lôn kon lôn jak peubuet droeneuh, tapi tajak meuduek-duek siat, tasambong silaturahmi. Lôn beurani lôn peugah haba lagée nyoe ngon droeneuh tukon, karena droeneuh ureuëng meuiman, lôn ureuëng meuiman. Allah memerintahkan sesama orang beriman, "Fazakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin." Salinglah mengingati di ateueh aturan Allah, sesungguhnya peringatan antar sesama orang beriman itu bermanfaat, peugah lé Allah. Ha, berarti nyoe na neupatéh pasti. Lôn yakin lôn nyang tapeugah dari bunoe, dari phon lôn ék sampai 4 minét nyoe, yakin lôn droeneuh akan neupatéh. Meunyo hana neupatéh, lôn hana weueh lôn. Pakon hana weueh lôn? Nyang neukhianat lé droeneuh kon lôn, droeneuh mengkhianati kebenaran nyang ka lheueh geujok lé Allah. Takhianati Rasulullah. Ék sanggup geutanyoe? Uroe kiamat geutanyoe teungoh berhadapan, Nabi han geutém meurumpok ngon tanyoe. Soe keuneuk tulông teuh? Meunyoe uroe nyoe tanyoe lam donya nyoe tapeugét macam-macam, teungoh uroe kiamat han meurumpok ngon Nabi, soe keuneuk jamin geutanyoe trok lam syeuruga? Dan Teungku, han ék taduek lam nuraka, peugah barang kapeue jeuet. Meutajak u laôt Teungku, inan bak teungoh laôt hana bak asa, hana pat meureuloe. Meunyoe habéh ié, ié babah payah tajieb. Ié laôt nyan keuh nyan donya. Donya han troe ureuëng. Beurangkaban le donya, tanyoe han troe teungoh donya. Peureséh lagée ureuëng keurah bak teungoh laôt. Tanyoe keurah lam laôt, tajieb ié laôt, maken tajieb maken keurah. Begitulah dunia. Dia tidak akan pernah cukup. Tetapi cukupnya dunia itu di saat kita mengatakan, "Saya sudah cukup." Ha, nyang peureséh droe teuh. Tapi dengan pertolongan Allah, insya Allah. Ka, wallahu a'lam. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Neutulông meudoa keu kamoe bacut, Abiya. I kamoe barô meupeugét program peudong majelis remaja putri, supaya beubeureukat, beuteutap até, beujeumeut bak meurunoe. Insya Allah, yang penting geutanyoe jujur dengan diri sendiri. Orang yang rajin belajar agama, yang istiqamah dalam belajar, tidak semua orang memang bisa. Soe nyang ék jak beuet sabe-sabe inong dan agam adalah ureuëng yang sangat mempercayakan dia tak lama dalam dunia, sebentar lagi akan mati, dan setelah itu kita akan menghadap Allah. Nyang ék jak beuet Teungku ureuëng na teuingat keu kiamat. Nyang tem jak beuet, nyang tem ibadat, ureuëng nyang yö geudat-that trok lam kuburan nyan hana pertolongan. Tapi meunyoe ureuëng hana teuingat keu kubu, hana teuingat keu maté, hana teuingat keu akhirat, nyan barangkapeue tapeugah Teungku teutap nyang han geupatéh. Seumoga bék rôh tanyoe lam kawan ureuëng hana patéh akhirat. Meunyoe ka tapatéh akhirat, han sép amai teuh. Barangkaduek di tameuseudeukah han sép, inoe sangkala uroe kiamat sapeue han sép. Dumpeue dit. Trok lam syeuruga, ka trok lam syeuruga tanyoe mantong tapeugah hana puas teuh. Peue sabab? Na nikmat dalam syeuruga yang tak bisa kita dapatkan karena amalan kita tidak mencukupi untuk menerima itu. Hai, tamong lam syeuruga contohnya kan geutanyoe jak bak mall. Na neujak bak supermarket ureuëng droeneuh? Nah. Na neujak bak mall. Dumpeue barang na inan kan? Hana jadeh na barang nyan han sép péng. Tangieng jih lagak, tangieng nyoe lagak, lheueh tabloe budak katan di, lheueh na di katan silop, lheueh na silop ka han sép beusikat igoe. Dudoe tapeugah, até ka han sép péng, até tatanyong ipeugah murah memang. Nyoe padub mo? Karena inan ipeugah na diskon lom. Tanyoe ka tatanda-tanda si ureuëng mita pri tu. Lam syeuruga teungoh hana pat mita pri. Nyang ban trok teuka di lam syeuruga dumpeue na. Barang dalam syeuruga peureséh baju taho. Tapi nyan ata bak mall nyan donya. Tamé péng Teungku saboh tah, trok bak mall nyan han sép péng, leubeh barang. Hawa-hawa teuh. Taneuk bloe nyoe han trok jih, taneuk bloe jih han trok jih. Meunan cit tatamong lam syeuruga, paih taneuk mat Teungku ka han sép, ka han sép amai teuh. Geupeugah lé malaikat, "Nyoe kah nyoe kacok. Pakon nyoe kucok nyoe ka lam kama lôn, kah hana kapeubuet pulan." Hana neugunci, paih taneuk cok ka hana tahajud, tangieng sagai ata nyan cukôp lagak. Hanjeuet tamiliki. Ha, mantong teudah teutrok lam syeuruga, ulôn hana tamong lam nuraka tok. Naudzubillah min dzalik. Neutulông Abiya, neutulông serukan siat kepada aneuk dara meunasah kidée. Nyoe teupeue peutanyaan di awak gampông nyoe, pukoi lé hana nam nama. Nyoe inan ban beuet, ban udeb beuet ureueng inong. Ah, beutôi peutanyaan gampông. Neutulông Abiya peugah siat bak aneuk dara nyang na meunasah kidée, beutitim jak bak meunasah mulai malam Selasa nyoe. nyang akan geupeubuet lé Teungku Muhammad Isa. Teurimong geunaséh beurayeuk that Abiya, ka neubaca peumintaan kamoe. Nyoe nyan peumintaan aduen-aduen gata, mak-mak gata, ayah-ayah gata. Gata nyang inong-inong beutayak beuet. Beutatem yak beuet adoe meutuwah bèk jeuet keu taun. Ijok lé geunteut hana tatupat bang. Hana imeukat lé arèe lam gampông lam nyoe. Ha, iuet keu lé rimueng. Ipajoh keu lé hantu singoh, yak beuet siat. Tanyoe mak, yak intat beutrok u meulasah. Bèk ilèe neuwoe neuduek bak pintoe rot meulasah nyan. Ha. Karena tanyoe ureueng inong geuyue yak beuet pakon, al-mar'atu madrasatul ula lil aulad. Kaum perempuan itu adalah wanita pertama yang hadir dalam dunia untuk mengajari anak manusia. Payah tayak beuet nyan. Meunyo tanyoe inong-inong hana tayak beuet, ha, meurumpok lakoe tadeungoe hana tateupeue peubeuet. Ramé ureueng agam, droe han item yak beuet, tapi yak mita peurumoh beuna ibeuet, pat tacok. Man kiban cara, hai kajak aju ilèe. Ya agam beuna beuet, ya inong beuna beuet. Bèk ilèe galak that meukawen, meunyo tanyoe gohlom deuh takeureuléng keuseulamatan tanyoe bak apui nuraka. Jangan itanyoe meunoe bèk teugoda, bai peugah lé ureueng na neuk meunikah, nyan tanyoe bèk gabuek. Nyan teutrok linto barô rumoh keuh jak lakèe kah bak ma bak yah keuh, meunoe ilèe. Ka teh Quran. Kayue aphai Nabi 25. Ka jingieng padum droe tingat. Na ikheun nabi-nabi thot. Ci yue aphai siat pintoe syeuruga padum boh. Bak calon lakoe. Yue aphai pintoe neuraka padum boh, tanyong jih pintoe toh itamong. Meunan jih. Meunyoe ka bèrèh nyan, nyan adak ureueng agam lagèe nyoe cit. Bèk galak geutanyoe ngon aneuk inong nyang tari muka. Tari nyan siat sagai. Meunyoe bit ureueng seulamat pernikahan ngon gara-gara tari, artis-artis ibu kota ka keuh hai meucre siuroe lhèe goe. Imeunikah siuroe tujoh goe. Pakon? Kecantikan itu formalitas, kon identitas. Tari ureueng meunurot ureueng ngieng. Jameun meugah-meugah. Ha? Meugah-meugah jameun na ureueng meuleumpah tari. Laila. Kais dan Laila. Si Laila nyan tari that-that, dubna tari hana tateu'oh peugah. Trok bak tingkat hana meu'oh peugah tari jih. Si Kais watèe hana jadèh meukawen ngon si Laila, pungo. Ipeugah abang kamé. Soe-soe nyang ingieng Laila mandua meutai. Penasaran raja nyang na dalam nanggroe nyan, sebenarnya Laila itu siapa? Kok bisa dia membuat seorang anak muda yang gagah perkasa, dia orang kaya, masa dia tergila-gila dengan si Laila? Iwak drop tu. Cicok i Laila nyan, cimé keunoe wisana, keunoe ngieng dubna tari jih sampai ho nyang tajak keu jih mandum ipeugah. Abéh pungo ureueng tumbot jih. Ijak cok lé teuntra imé u istana. Meureumpok teungoh raja, ikalon teuk si Laila. Teuka kalon lé raja, biasa-biasa meunan. Geutanyong lé raja bak Laila, "Aku lihat kecantikanmu tidak begitu beda dengan kecantikan yang lain. Kok bisa? Si Kais itu lé, si Kais itu bisa membuat dirinya gila karena kamu, Laila." Nang ka teupeue jaweueb lé Laila nyan? Meunoe jih raja, tari nyan meunurot ureueng ngieng. Berarti tari nyan relatif. Bak mata si jih nyoe ka göt tari. Meunan cit lé geutanyoe manusia-manusia laén-laén. Tari nyan meunurot pandangan, meunurot até nyang nyaman. Tapi Allah Taala buet geuh. Meunyoe geutanyoe tajak cinta laén nyang kon Allah Taala, maka lé geutanyoe nyang muda-muda tamita peurumoh nyang na akhlak. Nyak meunyoe gata meureumpok peureulèe beumeureumpok lakoe nyang na akhlak, gata beutatem jak beuet. Dan bèk katem neuk meutuwah. Adak le that mé jeulamé, meunyoe lakoe kah na meuhao. Aneuk katuri pih bèk katem. Bék ka deungoe nyan hikayat musang di teungoh malam. Bék ka patéh kon nyan. Lakoe meureumpok bak media sosial nyan lakoe nyan hana beutôi. Mana goe biasa jih kok bahagia, eh. Na kungieng bak TikTok itu mai. Hai, ureuëng nyang biet-biet hana geumita inan. Idroe nyang agam-agam neumita inong bék nyang tari, tari nyan peureulée keu droe, na aneuëk droe hana kupeue mai tari. Aneuëk tanyoe hantom ipeugah, maklum kok tari keuh. Na aneuëk miet lam gampông, nyan jibangga deungon keucantikan mai. Nyang ipeureulée lé aneuëk cot uroe iwoe rumoh bu masak. Meunyoe ma lewat tari, kan meusarimi han masak iruboh. Hana hayeue teungku tari nyan dudoe. Dudoe ka hana beutôi ata nyan, meunan cit lé ureuëng inong, idroe keu nyak bék salah ka mita lakoe. Nyang beuet ngon gét akhlak. Ilôn cuman lôn peugah, sudah cukup banyak wanita rusak. Pakon gob ipeurusak ureuëng inong-ureuëng inong Islam? Mereka ingin menghancurkan kehidupan gadis-gadis Islam. Karena peureuté kafé itu peue, meunyoe ureuëng inong Islam gét dalam nanggroe, gét agama, mereka akan kalah dengan sendirinya. Nyang tukang peugét akhlak manusia dalam dunia karena kealiman seorang perempuan. Ha, ureuëng jameun nyang ka hayeue-hayeue dum nyan gara-gara geudidik lé ma geuh. Karena mak seb agama, nyan aneuëk nyan hebat dalam dunia. Dia menjaga agamanya. Dan tanyoe ureuëng inong pih bék mong. Tanyoe ék jeuet lagée nyoe uroe nyoe, lagée lé malem lagée uroe nyoe, karena yah teugét akai jameun geutem jak jok tanyoe u dayah. Yang jelas, jangan saling menyalahkan, tetapi semua kita saling membutuhkan. Nyang beuet adoe meutuwah, jak ba awai-awai bék pri-pri, insya Allah tanyoe akan bahagia. Selanjutnya saboh treuk. Neutulông seuru bubrat bacut Abiya. Ureuëng tuha lam gampông beugeutem jak u meunasah. Oh, hai ureuëng tuha bulôk. Nyoe pane ureuëng tuha lom nyoe. Mantong gampông nyoe ni. I gampông kamoe Abiya beuet peungajian tiep uroe Jumaat. I gampông nyoe. Atau malam Sabtu, nyang keusoe ureuëng agam. Nyang paleng peunteng, sabab kamoe that susah bak meumita ureuëng seumanoe manyét ka pangoe lom. Nyoe can ukeue payah mé manyét bak tasumir ka. Cara lé boh. Ka trok bak tingkah hana lé seumanoe manyét, hana soe seumanoe manyét, aku keuneuk udeb lah. Hai, peugah barang kapeue jih. Meunyoe hana tajak beuet nyan kon gob reugoe droe. Neubeudôh neujak, ilée neujak-jak, ju adak hana jeuet neujak. Nabi neupeugah, pahala ureuëng jak beuet nyan raya that. Geulantoe taseumayang sunat, ju phon ilée dang-dang ék taseumayang sunat. Nabi neupeugah, "Man hadara ilal majlisil ilmi," beurangkasoe mantong umat lôn nyang item jak beuet walaupun siat, "wa iza asya asya sa'ida," udeb ureuëng tem jak beuet pasti bahagia. Nabi peugah, meunyoe hana neupatéh, berarti bék peugah mulod lé ukeue. Ka seb tapeungeut Nabi ék malam nyoe mantong, bék lé tatamah-tamah lé desya. "Wa iza mata, mata syahida." Maté tanyoe teungoh tajak beuet nyan geubri pahala syahid. Berarti ka bit jadeh tanyoe geupeuampon dosa. Ureuëng jak beuet geupeumudah raseuki lé Allah. Beuban geutanyoe akan geupeumudah lé Allah. Keupeue lé tajak beuet meujeuet nyang hai tem? Itanyoe jak beuet model-model tanyoe kon keujeuet teungku, jak peugadôh seutrek. Nyoe tanyoe mandum na masalah droe kan? Droe na masalah, lôn na masalah. Raya masalah lôn ngon droe. Tapi até taék beuet kan? Aman keu droe teuh. Taneuk peugah hana aman lôn han kupatéh. Nan teupeu poh lôn kuék keunoe bunoe. Poh 10 kureueng 15 minét. Nan teupeu poh ka? Poh 12 lewat 5. Meunyoe memang hana aman ngon ék beuet malam nyoe, peue na duek laén nyoe? Tilop-tilop neukeubah ngon tapak nyoe. Nyoe neutem duek hana teungeut neusimak walaupun ban barangkaban, meupayong tan sapeue han, na payong meugleh-meugleh ngon ureuëng. Payong keudroe, droe keudroe. Teumpat duek pih ka teumpat duek mangat that. Iya tan kueh han. Tapi tahe teubak taduek tadeungoe keudroe teuh. Ini menandakan kita tenang, aman jiwa. Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Watée tajak beuet geubi teunang. Hai syara meutuwah, lam 3 minggu na warah teuh na aman meusijeuem, ka jeuet daripada pungo 24 jeuem. Nyoe boh ka? Nyoe 'et malam nyoe ka aman dilée siat. Pajan pungo lom, lheueh putreun lom, insya Allah. Pungo geuthon. Nyang wék-wék ju lagée geuthon pungo lom. Lagée keurungkong keunong tujoh, teungoh ju ateueh lam gampông wék-wék lam rumoh. Hana mupat dong, karena geutanyoe nyoe igrak lé salah teuh. Ha, tajak beuet nyoe, tanyoe jak mita teunang. Dum tajak beuet tok ka teunang, pulom tatem ibadah. Jak syara meutuwah. Nyoe ka susah ureuëng na tho sama namé. Berarti ka rab habéh peungkah, ya. Ha, assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Lôn tuan neuk teumanyong. Pakriban huköm meunyoe na ureuëng inong tanyoe hana geuseumayang, seudangkan tanyoe ka lheueh tayue, yue lom. Kiban huköm ureuëng inong han geutem seumayang, lakoe ka lheueh yue, sabe geutem yue, sabe tan geuseumayang. Kiban cara tapeugah ureuëng inong nyan, yue lom. Man ka lheueh tayue sabe, sabe han item, yue, yue, yue sampai item. Meunyoe teukeudi bi han item peugi, hôi mak, hôi yah, ci jok pulang lom 3 minggu. Ha. Na seumayang po. Meunan sidroe ureuëng agam, nyoe kon ureuëng inong tok. Meunyan-nyan sidroe bukon nyang le peurtanyaan, kon peurtanyaan ureuëng inong han tem seumayang, le ureuëng agam han tem seumayang. Peurumoh geutem seumayang. Ilakoe, 'oh watée trok suboh, kon geulimbot, kuyue ka tho geulok. Ha, hanjeuet meunan. Nyan itreun keuturonan brôk nyan, nan akai brôk nyan itreun bak aneuk. Ureuëng hana seumayang teungoh hana beureukat raseuki nan teungku. Lam rumoh tanyoe na ureuëng hana seumayang, Allah Taala han geupeubeureukat raseuki keupada keuluwarga nyan. Andai kata mudah raseuki, teutap keuluwarga nyan hana aman. Tanyoe sabe-sabe tatanyong pakon lé keuluwarga tanyoe susah sabe. Péng na, dumpeue na, mudah lah geubri lé Allah. Tapi udeb tanyoe sabe-sabe lam dawa lam rumoh tangga. Nyan ureuëng na peubuet desya lam rumoh. Meunyoe seulama tanyoe mantong na ahli keuluwarga nyang peubuet desya keu Allah han item ibadat, nyan keuluwarga nyan han teuhoreumat dalam dunia nyoe. Pasti Allah Taala geubalaskan deungon keususahan. Hana payah meusalah gob. 'Oh watée ka na karu lam rumoh, hana aman lam rumoh, hana teunang jiwa ma, hana teunang jiwa yah, nyan berarti na ahli keuluwarga nyang peubuet salah. Pareksa ju nyoe soe na peubuet salah, ka jeuet taubat. Meunyoe tapareksa sagoe nyoe kon sagoe jéh kon, pasti na nyang salah, cuman gohlom tareumpok. Hai syara meutuwah, beutôi nyang takupeugah nyan ilôn. Gampông hana man, meunyoe lam gampông na ureuëng peubuet salah. Salah nyang paleng rayeuk, salah hana jak beuet. Tarkul ta'allum min kabair. Salah satu dosa besar, dosa tak belajar ilmu agama. Man meunyoe rata rumoh na ureuëng hana jak beuet, pane na bahagia lom lam gampông. Paké teungku rata sagoe, leubeh-leubeh lé hana jak beuet ramé ureuëng hana seumayang lom. Nyan keubeureukatan gampông gadôh. Raseuki-raseuki jak jiôh. Pakon? Allah han geujok. Hana neujok lé Allah kareuna Allah Taala beungéh. Mandum gampông na ureuëng peubuet salah, mandum rumoh na ureuëng peubuet desya. Teuh desya, até geukheun desya dum gu. Desya na jak beuet, desya karu ngon lakoe, desya lakoe tiek-tiek boh peurumoh. Óh lheueh nyan desya aneuk kheun-kheun keu ma. Rata rumoh na aneuk durhaka. Kiban tapeugah hana desya lam gampông. Kan mandum rumoh na aneuk miet meudawa ngon ma. Mandum peurumoh na dawa ngon lakoe hana lakée meu'ah. Mandum ma, mandum yah na geucok aneuk geukeubah dalam desya. Nyan desya nyan teungku raya. Lam gampông na ureuëng meuupat, hana desya nyan. Sidroe mantong na ureuëng meuupat, man saboh banja teugadôh beureukat udeb. Ilôn kupeugah ka lheueh, na patéh hom pun na meulanya droeneuh. Ha, ka hana meulanya gob, nyang rasa pih droe teuh taubat ju keudeh, bék lé peugah salah. Nyoe teuka kupeugah lagée meunoe lôn hana kucok laba, kon kuak piyeue droeneuh, meunyoe hana kupeugah lôn nyang salah. Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Kiban cara tajaga hafalan beugöt? Beugöt akai. Hai, tanyoe na tahafai Quran, tapi ka tinggai-tinggai peugi, karena le akai hana sama lé ngon tahafai. Hai, buet hana ka salah. Hai, meunyoe hana salah buet, insya Allah Taala hafalan nyan teuingat. Jaga uduk, jaga seulaweuet, jaga ibadat. Hai, bék jiôh deungon ileumèe agama, nyan insya Allah Taala hafalan nyan akan seulamat. Hai, yang terakhir, "Assalamualaikum, Abiya, lôn tanyong, sidroe ureuëng agam han ék geubi nafakah inong geuh." Oh, ya. Han ék geubi nafakah keu ureuëng inong geuh. Kiban huköm jih nyan, Abiya? Nyan mantong peurtanyaan lôn. Pakon han ék geubi nafakah mai geuh? Ai hana geutem mita, yue keureuja. Peue huköm ureuëng agam nyang han geutem mita nafakah keu peurumoh? Desya, dumna ukuran desya, desya rayeuk. Karena Allah Taala ka geupeuwajéb nyan. Wajéb ateueh ureuëng agam geujok nafakah keupada keuluwarga seumampu nyang bisa gobnyan jok. Tapi meunyo na ureuëng agam hana geujok nafakah, nafakah keubutuhan ureuëng inong geuh, nafakah keubutuhan aneuk, até geukheun nafakah ngku, nafakah zahir. Man nafakah baten hana sie, Abiya? Asie. Nafakah peue nyang geumaksud baten? Nyang geukheun nafakah baten, kon baten lagée muphom tanyoe, iéleumé agama, iéleumé tasawuf yue jok. Ngat trok bak gét peurumoh geutanyoe, ngat trok bak gét keuluwarga tanyoe. Nafakah zahir, bi keubutuhan keuluwarga beurupa makanan dan pakaian lain sebagainya. Nafakah baten nyang paleng peunteng, ajari mereka itu tentang agama dan ketauhidan kepada Allah Taala. Ha, meunyo hana geujok ata nyan, lakoe salah, geukira dayus, artinya pengkhianat dalam agama. Assalamualaikum, Abiya, na saboh hai lôn neuk tanyong, peue kheueh ék meudesya sidroe ureuëng inong atau istri nyang geukeubah péng atau geujok péng keu ureuëng syik tanpa seupengetahuan suami? Meunyo geucok péng lakoe geujak jok keu ma droe hana geulakée idin bak lakoe, desya. Tapi lé ureuëng inong nyan na geucroh-croh bada geuh nyan. Ha, na geupeugah-peugah ipham balon. Ataupun na geumeukat, nyang meukat droe geuh. Geubri idin lé lakoe. Geucok péng nyan, modal-modal droe geuh cit. Geucok péng at nyan geukirém keu mak keu yah, hana geulakée idin bak lakoe ék jeuet. Meunyo péng lagée nyan jeuet geukirém, tapi ngon lakoe ureuëng adam. Ha, jeuet-jeuet. Tapi meunyo tacue péng lakoe tajak kirém keu mak teuh, nyan bék ilée tajak kirém keu mak teuh. Meutameuseudekah keu peue laén pih han jeuet. Ha, dosa. Ha? Ha, ma pakon han jeuet kucok ilôn péng lakoe droe gob? Sabab péng lakoe droe teuh ka jeuet han jeuet cok. Meunyo tacok péng lakoe gob, sikoh jaroe teuh. Ya kan? Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Lôn biasa lôn seumayang. Lôn kheun niet ilée barô takeubi. Abéh nyan lôn seuréng lôn simak beuet droe atau dakwah droeneuh. Han sah seumayang niet ilée harus berbarengan dengan takeubi. Coba Abiya jelaskan dan praktekkan siat. Sabab lôn ka lôn kaza seumbahyang nyoe sekitar 12 thon. Kiban seumayang lôn nyan, Abiya? Seudangkan lôn kuniet i luwa seumayang. Hai niet i luwa seumayang, hana seumayang lah. Ijih niet seumayang beumeusigoe deungon takbiratul ihram. Pakon? Nyang geukheun deungon niet qasdu syai'in muqtarinan bi fi'lih. Geuyue praktek uroe nyoe bak lôn. Mungken nyoe mantong teungoh geuikot. Takheun lé geutanyoe watée taneuk seumayang, ka siap teungku, ka béreh. Meunyoe teukeudi tajak seumbahyang lagée nazam rukon seumayang nyang tameurunoe beureugon, nyan hana geubuang ku. Sabab bak nazam seumayang nan dong, satu niat, dua berdiri, lhée teukeubi, peuet Fatihah. Nyan nazam, nan ilée. Satu niat, dua berdiri, lhée takeubi, peuet Fatihah. Nyan bak dua berdiri mantong ubé raya masalah, meunyoe memang lé geutanyoe taseumayang lagée aturan nazam nyan. Satu niat, ka jeuet oke lah ka geuniet. Dua berdiri, ureuëng stroke kiban geudong. Berarti meunyoe ureuëng stroke, satu niat, dua tidur. Ha ka? Gaya nyan jeuet. Na ureuëng patah pha ataupun meukilat. Gaya nyan jeuet keu seumayang sira dam payah duek. Sama dengan satu niat, dua duduk. Arti jih, nyan nazam nyan geupeurunoe dalam ingatan, geupeurunoe dalam hafalan, dan dalam perbuatan. Nyang geukheun deungon niet qasdu syai'in muqtarinan bi fi'lih. Kasad yang langsung dikerjakan beserta perbuatan. Rencana yang na di dalam hati, kita lakukan langsung dalam pergerakan. Nyang geukheun seumayang pakriban? Adalah aqwalun wa af'alun mukhtatamatun bitakbiri wa mukhtatamatun bitaslimi. Yang dikatakan dengan salat, dia itu diawali dengan takbiratul ihram, disudahi dengan salam. Meunyoe dalam undang-undang seumayang, kiban nyang geukheun seumayang? Nyang geukheun seumayang perbuatan dan perkataan nyang geumulai ngon takbir, kan ka ngon niet. Nyang tanyoe hafai satu niat, dua berdiri, nyan rukon seumayang. Kon seumayang nyan rukon tanyoe hafai. Até geukheun seumayang pakriban? Sembahyang itu perbuatan perkataan yang dimulai dengan takbir. Berarti awai mula sembahyang takbir. Lam takbir nyan keuh geuyue niet. Allahu Akbar. Usalli fardal isya'i arba'a rakaatin mustaqbilal qiblat lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Usalli bunoe luwa nyan kon niet ku. Lafai niet. Geuyue kheun ngat terbantu niat diingat lé até. Pajan tamulai niet, begitu beujaroe, Allahu Akbar. Hana treb ji Allahu Akbar nyan. Allahu Akbar. Lam até tanyoe nyang paleng halôh, lôn seumayang Isya peuet rakaat. Selesai. Ma hana tapeugah menghadap kiblat, hana buku, soe teuma rencana seumayang keu timu. Peuet rakaat, hana tapeugah peuet rakaat, paki ya biasa soe teuma rencana seumayang saboh rakaat teungoh. Nyang wajéb kasad ta'arud ta'yin. Nyang ta nyang wajéb saja lam seumayang peureulée Isya, selesai. Peuet rakaat. Memang peuet ngon. Nyan lhée ka Isya na Maghrib. Menghadap kiblat. Memang nyan menghadap kiblat, ka hana seumayang keu barô nyan. Nyan sunat dalam niat. Wallahu.